Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün yayını devam ete. Studiyada sizler içün Elmaz Asan çalışa ve bu dört saat devamında bizler ana tilinde efirlerimizni alıp baramız ve çeşit mevzular boyunca muzakereler keçiremiz. Ve bizim nevbetteki musafirimiz, Umumiy Ukraina musulmanları diniy idaresiniñ reisi Dilâver Seydahmedov olacaq. Ve Dilâverni, men bellesem, bir çoq vatandaşlarımız Qırımdan tanıy. Bu belli jurnalist, bir çoq intellektual yayınlarnıñ teşkilâtçısı ve bir çoq güzel, faydalı tedbirlerni tap Qırımda keçirgen edi, bizim dinimizni, bizim tarihımıznı canlandırmaq içün, bizim gençlerimizniñ birleştirmek içün, em de ana tilimizni yaşatmaq içün bir çoq faaliyetler alıp barğan edi ve o biznen mıtlaq bugün bağlanacaq ve qıtada o bu işlerni devam ete ve qırımtatarnı, qırımtatarlarnı, qırımtatarlarnı asabalığını teşviqat ete, yani Qırım musulmanlarını, qırımtatarlarnı, dinimizni, qırımtatarlarnıñ intellektual fikirlerini teşviq etken insanlarından biri ve Dilâver Saidahmedov, o biznen bugün canlı bağımızda, keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Dilâver bey. Aleyküm selâm. Dilâver bey, men şimdi hatırlattım, bir çoq güzel tedbirlerni siz Qırımda keçirgen ediñiz. Men hatırlayım, Araitte bir çoq öyle faydalı tedbirler olıp keçti, tarihımıznı saqlamaq içün intellektual oyunlar. Ve o vaqıtları gençlerimizge, biz o vaqıtları genç olğan edik, bir çoq fayda ketire edi böyle kibi tedbirler ve siz bu işini devam etesiñiz, endi qıtada bu işini alıp barasıñız ve tırışasıñız köstermege, yani Ukrainada musulmanlar bar, asılında tarihke nazar taşlasaq, Cenübiy Ukraina, Qırım buna kire, bütünley musulman olğan edi. Siziñ fikiriñizge köre, bugünki künde devletimizde, yani musulmanlar ayırılmaz bir qısmı olğanını, bu añlamı barmı ya da bu saada daa çalışmaq kerek? Selâm aleyküm daa bir kere. Davet etkeniñiz çoq sağ oluñız. Elbet, Elmaz, o qadar güzel sözler ayttıñız menim içün, yapqan işlerimiz içün ve büyük bir tarihte qalğan şeylerni da hatırlattıñız. Endi tarihte qalğan şeyler, çünki bizim, menim, esasen menim işim Menim faaliyetim Qırımda ta on üç, on dört yıl evelsi başlağan edi. Men Qırımğa universitetni bitirgen soñ 2010-ncı senesi keldim ve o vaqıttan işte başladı bu genç teşkilâtlarnıñ teşebbüsi, bizim yapqan işlerimiz. Ta o vaqıttan başlağan edi. Elbet, o vaqıtta Qırımda, menimce, bir çoq böyle küçlü ve özüni faal köstergen genç teşkilâtları bar edi Aqmescitte. Olarnıñ adları aslında epimizge belli, amma aytqanım kibi, bu endi tarihte qalğan bazı şeyler ve Ne eñ güzel, ne nasıl tarafı bar edi? Yani er bir teşkilâtınıñ, o vaqıtta olğan er bir teşkilâtnıñ özüne has bazı bir çizgileri bar edi. Meselâ, olsun Qardaşlıq ya da Bizim Qırım, ya da Emel, ya da başqaları, Yaşlar şurası ve ilâhre bir bir çoq bu işte genç teşkilâtları bar edi. Biz de olarğa qoşula edik ve er bir teşkilâtnıñ bazı tedbirleri bar edi ve biz bu tedbir tedbirden tedbirge bara edik ve alâ daa bazı işte bizim. Yaşımızda olğan dostlarımız, tanışlarımız bu tedbirlerni hatırlaylar ve aytalar ki, yani o vaqıt, işte, 2010-ncı, 11, 12, ta anneksiyağa qadar olğan yılları bir sıra, bir çoq tedbirler bar edi ve biz de, ebet, o tedbirlerge qoşula edik ve biz Emel teşkilâtı olaraq o vaqıt daa da çoq, işte, din mevzusına, din saasında böyle bir tedbirlerni keçirmege tırışa edik. Çeşit türlü, aytqan kibi, çeşit çeşit formatlar, çeşit auditoriyalar içün keçire edik. Em til kursları bar edi, em viktorinalar ve ilâhre. İşte, biraz bu subetimizniñ başında biraz hatıralarğa daldıq, amma men, menimce, bu müim bir vaqıt edi. Em qırımtatar gençligi içün, em qırımtatar, işte, yaşları o zaman bir çoq yañı ğayeler, yañı düşünceler, yañı, işte, malümatlar peyda oldı, ortağa çıqtı ve bu Aqmescitte esasen, amma başqa şeerlerde de bir sıra, işte, şimdi daa faal köstergen yaşlar meydanğa keldi. Menimcesine, biz daa da yaşmız, daa gençligimiz bitmedi ve bu işlerimizni devam etmege tırışamız. Elbette, 2014-nci senesiniñ vaqiaları bu bunı bütünley deñiştirdi. Bir sıra, işte, bizim yaşlarımız qıtağa çıqmağa mecbur oldılar. Amma bayağı da dostlarımız, tanışlarımız Qırımda qaldı. İşte, uyğun bir şekilde faaliyetlerini devam etmege tırıştılar. Biz, men ise 2014-nci senesiniñ başında, mart ayında qıtağa çıqtım, Kiyevge keldim ve o vaqıttan başlap mında başqa bir müitte, başqa bir şekilde bu işlerni devam etmege tırıştıq. Amma eñ esas, işte, neni añladım aslında bir-eki yıl devamında, Qırım, Qırımda olğan müit ve Qırımda yapqan işlerimiz mında, qıtada olğandan çoq farqlı edi aslında. Çünki onda nasıl olsa da bizim kendimize bağlı bir cemaatımız bar edi. Qırımtatar halqı olsun, yani musul er vaqıt statistikağa köre biz eşite edik, qırımtatarlar Qırımda azlıq ve ilâhre, amma böyle baqsaq, menimce, men Qırımda sanki musulmanlar çoqluq olğanını is ete edim. Çünki er bir yerde tanışlarımız, dostlarımız bar edi ve anda mutlaq, yani Aqmescitte esasen, bir yerge barsañ, böyle ya da öyle qırımtatarnı rast ketireceksiñ, qayda barsañ olsun. Ve, elbette, bu başqa bir müit edi. Çünki men şahsen özümi, yani bu böyle bir musulman cemiyetinde kibi duya edim. Mında, yani Ukrainada, Ukrainanıñ büyük şeerlerinde olsun, Kiyev, Lvov, başqaları, elbette, müit bam-başqa. Men Kiyevge kelgen soñ, yani başqa bir şey kördim. Çünki kene de mında da musulmanlar içün bir şey yapmağa tırışasıñ, amma mında musulmanlar kerçekten de azlıq olğanını birden duyasıñ, is etesiñ. Çünki, mesel, Eñ ufaq şeylerden aytsaq, meselâ, Qırımda iç bir zaman elâl et ya da başqa böyle bir şey aqlıñızğa kelmez edi. Yani mında Kiyevge kelgen soñ onı, işte, onı aramaq, tapmaq, o da bir iş edi. Ve böyle kibi bir çoq şeyler bar edi aslında. Em de olsun din müiti, meselâ, din müiti ya da til müiti. Çünki Qırımda bu normal bir şey edi, yani til, adamlarnen körüşseñ, qırımtatarca laf etseñ, yani bir iç bir problem yoq edi. Mında, elbette, bu taraftan biraz zor edi. Ve bu, elbette, em de bizim faaliyetimizde, em de bizim yapqan işlerimizde bayağı, işte, is etti, yani o, işte, deñiştirdi. Ve daa neni men añladım, aslında, bu da bir 2014-nci, 15-nci, 16-ncı seneleri. Kerçek desek, mında Ukrainada insanlar Qırım içün, qırımtatarlar aqqında, Qırım aqqında ve bizim medeniyetimiz aqqında çoq az bile ediler. Bu, belki, bazı insanlar bunı añlamay ya da körmegen edi, amma men onı birden duydım. Çünki, yani, Zaten o vaqıt qırımtatar, yani qırımtatar degenler adamlar az edi. Tatar, her kes tatar dey edi. Yani onlar içün bu bizim bizim içün müim bir şey olğanını añlamaz ediler insanlar. Yani olar can canımıznı ağırtmaq içün degil, işte alışqanlıqtan tatar dey, yani çünki onlar içün Qırımda olğan tatarlar Qazanda olğan tatarlardan iç bir farqı yoq edi. Bu bizim vatandaşlarımız, Ukraina vatandaşlarını ve biz bir bir siyasiy millet degenimiz, işte bu adamlar, elbette, Qırım içün ve qırımtatarlar içün, halqımız içün, medeniyetimiz içün bilgileri az edi. Ve biz bunı, yani yıl-yıldan biraz deñiştirmek içün tırıştıq, bazı işler yaptıq ve, elbette, kene de menim Qırımda olğan eñ baş, baş deycem, baş, eñ müim olğan işte menim işim, men bunı mında da devam ettim, yani daa da çoq dinnen bağlı malümatlarnı, dinnen bağlı şeylerni añlatmaq, yani bizim din medeniyetimizni añlatmaq içün işler yaptıq, tedbirler keçirdik ve bu da çeşit formatlar oldı. Çünki Qırımda, kene de Qırımğa qaytsaq, meselâ, Qırımda bizim bütün tedbirlerimizniñ esas auditoriyası bizim adamlarımız edi, yani qırımtatarlar. Çünki biz de kendimizi ögrene edik Qırımda, bizim az olğan malümatnı, özümiz aqqında az bilgen şeylerimizni arttırtmaq içün ya da daa da çoqça bilmek içün çeşit türlü şeyler yapa edik. Em de Qırım kezintileri, meselâ, Qırımnıñ çeşit yerlerine barıp, kendi tarihımıznı, kendi tamırlarımıznı ögrene edik ve bizim esas auditoriyamız qırımtatarlar edi. Ve bu, bunıñ içün, yani bazı bir spetsifika bar edi. Yani bazı şeylerni añlatmaq kerekmey edi. İnsanlar zaten onı añlaylar. Bazı, çünki böyle bir basic degenim, yani eñ ufaq bir şeyimiz, temelimiz bar edi er bir, er birimizde. Ve bir çoq şeylerni añlatmaq kerekmey edi. Amma mında, qıtada, Kiyevde ve başqa şeerlerde, yañılma, yañılmacam, eger er aynı, er bir şeyni sıfırdan başlamaq kerek edi desem, mence, yañlış olmaz. Çünki adamlarnıñ aslında bilgileri yoq edi. Yani ve yaqında bir bir tedbirde, tedbirge davet etkenimde men bunı zaten añlattım. Çünki mında insanlarnıñ, meselâ, insanlar musulman degende, musulman kim olğanını añlaylar, amma sen qırımtatar deseñ, qırımtatarlarnıñ sanki musulman olğanlarını bilmez ediler. Bu, böyle de şeylerge men bir çoq sefer rast keldim. Yani sanki qırımtatarlar, olar ayrı bir millet, amma kendi dinleri yoq kibi. Musulmanlar ayrı, qırımtatarlar ayrı. Bunı, ta bunı añlatmaq kerek edi adamlarğa. İslâm Qırımğa nasıl keldi, ne vaqıt keldi, nasıl başlandı ve ve bu adiy adamlar degil. Bazıda, yani bizim bir çoq körüşüvlerimiz bar edi. Siyasiy adamlar o bir tarafta, amma ilmiy işler, ilmiy işlerinden oğraşqan olsun ocalar, universitet ocaları ya da ilmiy işler yazğan adamlarnen körüşkende bile bazı şeylerni añlatmaq kerek edi. Yani qırımtatarlar Qırımğa monğollarnen beraber kelmediler da, anda Qırımda halq kibi doğdular, böyle da bu böyle bile şeylerni añlatmağa kerek edi. Ve onıñ içün, elbette, bundaki auditoriyamız, esas auditoriyamız bizim milletimiz degil ve musulman olmağan insanlar edi. Onıñ içün, elbette, olarnen beraber laf etkende, olarnen laf etkende, onlarğa bazı şeylerni. añlatqanda başqa tilni bile qullanmaq kerek edi. Çünki biz mında başqa bir strategiyanı qullandıq. Çünki Qırımda, yani Qırımda añlayışlı, kimseniñ sualleri yoq, Qırımda islâm dini çoqtan bar edi ve biz alıştıq, yani musulman olğanımızğa. Amma mında, qıtada insanlarğa İslâm Ukraina içün ecnebiy bir din olmağanını onı añlatmaq tırıştıq. Çünki eger siz Qırım Ukrainanıñ bir qısmı deseñiz ve bunı qabul etseñiz, aynı aynı şekilde İslâm dini Ukrainanıñ bir qısmı asırlar devamında olğanını da qabul etmek mecbursıñız. Başqa bir yol yoq, yani ya Qırımnı çizeceñiz, satacañız, ya da İslâmnı, çünki bu eki şey bir-birine bağlı. Ve tek Qırım degil de, yani Ukraina cenübinde de İslâm dini asırlar devamında bar edi. Onıñ içün biraz işte böyle bir farqlar bar edi, elbet. Dlâver bey, öyle güzel bir tecribenen paylaştıñız. Ve bilesizim, bugünki künde siz UMME, Ukraina musulmanları diniy idaresiniñ reisi olasıñız ve jurnalistikanen çoq oğraşqan ediñiz ve tırışa ediñiz dinimizni öyle intellektual seviyede teşviqat etmege, men asılında siziñ saytlarıñıznı, mına siziñ rehberligiñizde olğan malümatlarnı oqumağa pek begene edim, pek seve edim. Şimdi sizde yañı vazifeñiz, pek müim vazifeñiz ve añlayım ki, siz añlattıñız, kerek edi sıfırdan er şeyni añlatmağa. Ve şimdi nasıl leyhalar üzerinde çalışasıñız? Bu yañı vazifede. Ebet, aslında menim jurnalistikanen bayağı yıllar devamında oğraştım. Ebet, men ta mektepten başladım. Ve zaman keçken soñ daa da çoq böyle muarrir vazifelerini eda etmege başladım. Yani saytlarda, bizim saytlarımızda daa da çoq işte muarriyetçilik yaptım. İşte, onlarnıñ işlerini baqtım ve aslında menim içün bu eñ sevgen ve eñ begengen işim edi. Çünki şimdi de jurnalistikanen oğraşmağa devam etem aslında, amma işte cenk başlağan soñ, yani daa doğru cenk degil de, işte 2022 senesi Rusiyeniñ Rusiyeniñ kirgeninden soñra musulmanlarnıñ ve Ukraina cemiyetiniñ vaziyeti deñişti ve mındaki, mında yaşağan musulmanlarnıñ da vaziyeti bayağı deñişti. O yüzden işte bizim UMME diniy idaresiniñ de içinde bazı deñişmeler oldı. Bazı adamlar işte orduğa qoşuldı, bazı adamlar Ukrainadan çıqmağa mecbur oldı ve bazı deñişmeler işte oldı ve bu deñişmeler neticesinde işte bizde olğan diniy diniy cemiyetler, diniy cemiyetlerniñ saylavında, saylav neticesinde işte olar meni diniy idareniñ başı vazifesine sayladılar ve men, elbette, qabul ettim, çünki aslında o da bir idarecilik, yani sayt, sayt, saytnıñ baş muarriri da saytnı idare ete, bu da aynı bir, aynı bir yol, aynı bir iş, idarecilik ve onı, elbette, qabul ettim, çünki Kerek edi. Yani o zaman, 2022 senesi, bir de bir insan bu işni özüne almağa mecburdı ve men bunı qabul ettim, böyle de böyle. Amma, elbette, menim içün eñ, eñ sevgen ve eñ yaqın iş bu kene de jurnalistika, gazetacılıq qala. Ve men vaqtım olğanda işte bunı devam etmege tırışam. Ve aynı yani biz bizde diniy idarede bu işni devam etmege tırışamız. Çünki aytqanıñız kibi saytlarımız bar, bir qaç saytımız bar. Bar. Olar da şimdi maalesef biraz faaliyetleri biraz azlaştı. Çünki bu da adamlarnen bağlı. Yani bizim adam resursı degen şeyinden, yani bazı insanlar ketti, bazı insanlar işte. işten çıqmağa mecbur oldı ve amma böyle de böyle biz onı devam etmege tırışamız ve kene de diniy diniy idarede cenkten evel yapqan işlerimizni devam etmege tırışamız. Bu adamlarğa yardım aslında eger bizim saytımızğa kirseñiz, siz anda körersiñiz, bütün işte bizim yapqan işlerimiz anda, faaliyetlerimiz kösterilgen. Bu em diniy cemiyetlerniñ işleri, em Ukrainanıñ çeşit şeerlerinde olğan camilerimizni idare etemiz, olarnı çalıştıramız, anda işte olğan kelgen adamlarğa yardım etmege tırışamız, olsun nikâh merasimleri, olsun cenazeler, olarnı keçiremiz. Yani böyle ayrı bir diniy işlerimiz bar, ayrı adamlarğa yardım işleri bar, yani Qurban bayramlarında olsun ya da orazada adamlarğa daa da çoq yardım yapmağa tırışamız. Amma bunen beraber menim içün müim olğan ve aslında Ümme diniy idareniñ tizilgeninden başından müim olğan daa bir daa bir şeyimiz bar, bu adamlarğa, ukrainalılarğa eñ birinciden İslâm aqqında malümat bermek. Ve biz bu bu saada da işler çalışmağa devam etemiz. Bazı tedbirlerni keçiremiz. Daa evel, daa evel, yani cenkten evel biz ilmiy konferentsiyalar teşkil ete edik. Yılda eñ az eki dane ilmiy konferentsiyamız ola edi. Ondan başqa, yani tögerek masalar olsun ya da bazı da, yani kitaplar, pek çoq kitaplar basa edik, ebet. İslâm dininen bağlı, Ukrainada İslâm tarihınen bağlı kitaplarnı basıp, olarnı dağıta edik. Şimdi biraz, biraz degil de, bayağı vaziyet deñişti, em imkânlar başqaca, amma eñ ufaq işte seviyede onı devam etmege tırışamız ve kene de bu işni devam etemiz. Ümmetniñ büyük bir leyhalarından biri bu yazda İslâm, islamoznavstvo degen, yani İslâm bilim, işte bilim seviyede bu islamoznavstvoda oquğan ya da ocalar, ya da universitet talebeleri içün böyle bir yaz mektebini keçire edik, Letняя şkola islamoznavstva. Yani yıllar devamında biz onı ta Qırımda başlağan edik ve bunı devam etemiz. Şimdi de bu yıl da kene keçti. Elbette, Ukrainada bunı keçirmek zor. Onıñ içün biz bu sene onı İstanbulda keçirdik. On, bu bu leyhada Ukraina, çeşit Ukrainanıñ universitetlerinde İslâm İslâm bilgiler ya da İslâm tarihı meselâ saasında ilmiy işleri yazğan ya da bunı bazı araştırmalar yapqan talebe ve ocalarnı davet etemiz. Olar iştirak ete, öz bilgilerinen paylaşalar. Yani bazı böyle bir klub kibi tizmege tırışamız, çünki kene de bu insanlar, onlar ukrainalılar çoqusı, musulman olmağan insanlar, amma olar da Ukraina cemiyetine bu bilgileri berseler, daa da çoq oları tarqatsalar, menimcesine, em Ukraina musulmanları içün, em qırımtatarlar içün büyük bir fayda olacaq. Çünki bizim, yani, eñ büyük arzumız, eñ büyük istegimiz, daa biraz evel aytqan şey, bu mındaki insanlarğa añlatmaq, İslâm ve musulmanlar, qırımtatarlar bu topraq, bu devlet, bu millet içün ecnebiy bir şey degil, yani kelmeşekler degil, bilmem bir Arabistandan ya da bir yerden kelgen bir şey degil. Mında doğğan, mında ösken ve mında olğan bir şey. Em İslâm dini, em İslâm medeniyeti, em İslâmnı kütken halq, meselâ, qırımtatarlar aqqında aytam, eñ esas şimdi, çünki biz, yani, Ukraina tamır halqı olaraq ve Ukrainanıñ tamır halqlarından biri İslâm, İslâm temelinde oluşqan, İslâm temelinde. Doğğan ve ösken bir halq. Onı, işte, bu bu malümatlarnı daa da çoq tarqatmaq içün çalışamız. Çeşit türlü leyhalar yapamız bu mevzuda, amma, elbette, başqa da şeylerni devam etmege tırışamız. Meselâ, işte, büyük cenk başlağan soñ Arbiy orduğa bir çoq musulmanlar qoşuldı, qırımtatarlar olsun, azeriler olsun, yani çeşit halqlarnıñ halqlarnıñ temsilcileri ve olarğa yardım etmek içün, elbette, umumiy diniy idaremiz olarğa yardım etmek içün de bazı leyhalarnı yapa. Çünki askerlerimizniñ da problemleri çoq, olarnıñ da yardımğa muhtac olğan şeyleri çoq ve bunı eñ olğanımız, yani imkânımız olğanı qadar yardım etmege tırışamız. Ayrıca, yani şimdilik Ukraina ordusında arbiy kapelanlıq bar. E, bu, Onı da, bu kerçekten de pek kerekli ve güzel mevzu, yani kapelanlıq mevzusı ve bu aqqında ne ayta bilesiz? Qısqadan, ondan soñra men ister edim siznen daa qırımtatarlarnıñ meselelerini muzakere etmege. Yani kapelanlıq, yani bu yañı bir şey, kapelanlıq, çünki cenk başlandı. Kapelanlıq bu ne demek ve men bilem. Aslında, aslında adamlar, bar öyle. Ebet, aslında adamlar az bileler bu mevzu aqqında. Kapelanlıq büyük cenkten, cenk başlağannen başlamadı. Yani kapelanlıq ta 2014-nci senesi başladı. Kapelanlar bu kim? Bu olsun papazlar ya da pastorlar, şey, protestantnıñ kilselerinden ya da imamlar, orduğa barğan, o orduda askerler içün işte hızmet etken, olarğa yardım etken, bazı diniy ibadetlerni keçirgen adamlar. Yani olar adiy, adiy ayatta olsun, papaz olur, imam olur, pastor olur, amma o ordu, ordu içün, arbiyler içün ayrı bir vazifesi bar. Çünki bilemiz, askerler, orduda olğan insanlarnıñ em psihologiyaları bazı deñişe, em olğan müitleri başqa, em olğan olar olğan yerler, işte, oradaki, o, o yerdeki vazifeleri başqa. Onıñ içün 2014-nci senesi, 15-inci senesi daa doğrusı, işte, diniy umma diniy idaremiz kapelanlıq, esas musulmanlar kapelanlıq idareni yapmağa qarar berdi ve bizim imamlarımız, biz onlarğa imam-kapelan deymiz, işte, çünki bazı adamlar kapelan sözüni begenmeyler, çünki hristianlıqtan kelgen bir söz, amma biz kene de imam-kapelan dep oları adlandırdıq. Bizim imamlarımız 2015-nci seneden başlap orduğa barmağa başladılar, askerlerimizge yardım etmege, olarğa, olarnen beraber orduda cuma namazlarını keçire ediler, atta nikâhlarnı, bir qaç musulman nikâhı qıyıldı bu imamlarımız işte bu yıllar devamında. 2022-nci senesiniñ soñunda qanun seviyesinde orduğa arbiy ya da arbiy kapelanları kirsetildi, yani qanun qabul etildi, Pro slujbu viyskovogo kapelanstva adlı bir qanun qabul etildi ve bu qanun boyunca Ukraina ordusına kapelanlar endi resmiy şekilde, yani olar askerler kibi ya da çoq zabitalar kibi kirmege aqları oldı. Ve elbette bu bu qanun boyunca musulmanlarnıñ da bir yeri bar edi, ayrı yer bar edi ve bizim bir qaç imamımız, imam kapelanlarımız, olar da orduğa qoşuldılar, arbiy kapelanlar olaraq. Şimdilik UMMeniñ dört. imamı Ukraina ordusında kapelan olaraq vazifelerini eda eteler. Olar, işte, aytqanım kibi, askerlernen, asker, musulman askerlerine yardım eteler, olar, olarğa barıp bazı, işte, ibadetlerni keçireler, cuma namazı olsun ve başqa bir şeyler. Yani bizi añlayışlı ve bizim içün adiy olğan şeyler ve bunnen beraber, amma olar endi göñüller kibi degil de, bu ordunıñ bir qısmı olaraq ve başqa işte askerler kibi o, o yerde vazifelerini eda eteler ve bu pek meraqlı bir şey. Aslında bu NATO standartından keldi bizim ordumızğa. Pek yeni bir şey. Adamlar bunı bilmeyler, amma işte biz bu işte de 2015 senesinden olğanımızdan büyük bir büyük bir bilgi topladıq o vaqıttan. Ve onıñ içün bizim imamlarımız kirdi, olar çalışalar, Allaha şükür, ve iş, menimcesine, büyük bir ve güzel işler yapalar. Çünki bizim, kene de, bizim strategiyamızğa köre, bu Ukraina içün kerekli bir şey. Çünki adamlar Ukraina ordusında imam olğanını bilgende biraz şaşırtalar. Biz de deyik, bu normal bir şey. Çünki bizim ordumızğa biñlerce musulman askerleri bar, qırımtatarlar, azeriler ve başqaları. Ve elbette orda, o orduda musulman imam olmasa, imam kapelan olmasa, bu askerlerniñ diniy isteklerini, yani olarnı, olarğa ibadetlerini nasıl keçirmege, olar içün dua oqumağa kim, kim olacaq? Papaz degil, elbette, ya da pastor, imam olması kerek. Ve bu kene de, yani, o cemiyetke neni köstere? Musulmanlar bu cemiyette, bu devlette, bu orduda, başqa bir yerde normal bir şey, yabancı bir şey degil ve onıñ içün, ve elbette, bundan başqa bizim musulman askerleriniñ de aqları bar, çünki başqa, başqa askerlerge olarnıñ, işte, olarnıñ papazları kele, bizim de askerlerimizge imamlarnıñ kelmesi mıtlaq kerek. İşte, bu, bu seviyede de aslında bu da iş bayağı, bayağı vaqıt ala aslında. Men aynı zamanda şimdi bu kapelanlıq içün ayrı bir komissiya, komissiya degil, rada, Mijkonfessiyna rada adlı bir organ tizildi ve men anda şimdi kâtip olaraq saylandım bu radada ve bu da meraqlı şey, çünki anda orduda olğan er bir diniy teşkilât bu radada, bu Mijkonfessiynıy radada bir yeri bar. Biz de anda kirdik ve adamlar meni kâtip olaraq sayladılar. Menimcesine, bu da güzel bir köstergiç menim içün degil. Yani Ukrainada, Ukrainada şimdi musulmanlarğa nasıl baqalar. Yani qorqmaylar ve demeyler, bu adamlar kim, Bular ne içün bizim teşkilâtlarımızda birinci sıralada, sıralarda olacaqlar? Böyle bir şey yoq ve menimcesine bu büyük ve güzel bir şey. Amma elbette bizim içün de bu daa da biraz zor iş, çünki er kes saña baqa, hatalarnı birden köre ve saña köstere. Amma elhamdülilâ biz bu işke 2000, aytqanım kibi, yani bir qaç sefer tekrarlandım, amma 2015 senesinden başladıq. Büyük bir tecribe topladıq bu yıllar devamında ve bunı köstermege ve adamlarnen paylaşmağa azırmız. Ve elbette, onıñ içün de bu işni devam etmege tırışamız. Ve menimcesine, çünki bu yıllarğa, tek cenk içün degil, yani cenkten soñra da bu iş kerek olacaq. Musulmanlar, musulmanlar orduda qalacaqlar. Kerçekten de bu pek müim bir iş ve siziñ yapqanlarıñız bu pek müim ve böyleliknen qırımtatarlar bu cemiyetniñ ayrılmaz bir qısmı olaraq hatırlatmaq ve doğru siz ayttıñız, bir çoq musulman arbiylerimiz bar ve kampinlanlıq işi bu pek müim. Daa bir müim meselelerinden bilesizmi daa ne bar, men siznen muzakere etmege istedim. Şimdi vatandaşlarımız. Büyük cenk başlağanınen bir çoq vatandaşlarımız Qırımnı terk etmege mecbur oldılar. Şimdi deyler prihovana deportatsiya deyler, yani sürgün, tekrar sürgüni deyler. Bilesizmi, şimdi vatandaşlarımız bir dünyanıñ çeşit ülkelerde yerleşeler ve olarnı öz milletçiligini, öz kimligini coymamaq içün nasıl biz olarnı epsilerini qaytaracaqmız, olar olar assimilâtsiyadan nasıl biz qurtarıp olurmız, nasıl siz tüşünesiñiz? Çünki şimdi bütün dünyada, qayda baqmasañız, Avropa olsun, Amerika Qoşma Ştatları olsun, er yerde qırımtatarlar. Maña doğrusını bu Katerinanıñ zamanlarını hatırlata. Aslında bu zor bir sual ve zor bir vaziyet halqımız içün. Ve bu Katerinanıñ vaqıtlarını hatırlatsañız, amma o zaman qırımtatarlar, menimce, qırımtatarlarnıñ çoqusı bir ülkege kete edi, bu Osmanlı devletine, yani bazıları şimdi şimdi olğan Romaniyada qaldılar, yani Bulğaristanda, amma o vaqıt, o zaman bunların episi Osmanlı devleti edi ve bizim vetandaşlarımız o zaman işte duşmandan qaçıp musulman ülke ülkesine kete edi ve biz bilemiz işte onların 90 faizi ya da 99 faizi öyle de qaytıp kelmedi. Bizim içün bu ağır bir tecribe kene de ve tarihımıznıñ bir ağır saifelerinden biri, çünki Qırımda, yarımadada biz nufusnı çoqluq eda etti, yani çoqluğı qırımtatarlar edi, amma o zamandan soñ iç bir, iç bir vaqıt, iç bir zaman kene de Qırımnıñ, Qırımda yaşağan ealiniñ çoqusını öyle de qazanmadıq, öyle de çoq, çoqluğına yetmedik. Ve elbette şimdi, şimdi da Qırımdan ketken, bu, bu protsess aslında 2014-nci senesi başladı, menimcesine. Bazılarımız yani Ukrainağa çıqtı, çeşit türlü, çeşit türlü neticeler neticelerinden. Amma o tam on yıl evelsi bu ceryanlar başladı ve şimdi devam ete. Menimce, elbette, bu zor bir vaziyet ve ağır bir, halqımız içün ağır bir vaziyet. Çünki çıqqan, ketken adamlarnıñ nasıl ülke olsa olsun, Avropamı, Amerikamı, Türkiyemi, Orta Asiya, iç bir farq yoq. Eger adamlar qaytmağa niyetleri olsa, bu bir iş, amma adamlar ketken soñ anda men mında qalıp, mında yaşacam, mında ayatımı quracam deseler, bu başqa bir vaziyet. Ve, elbette, halqımıznıñ kelecegi içün çoq büyük sualler doğura bu vaziyet, açıq-açıqtan desek. Aslında biz, bizde qırımtatarlarda böyle bir yahşı olmağan bir şey bar. Bazıda biz ağır ve cevapları çoq ağır olğan suallerni qoymağa bile istemeymiz. Yani ve menimcesine şimdi, şimdilik vaziyetimiz buña beñzey. Çünki adamlar keteler, bazıları elbette men, men eşitkenim kibi, adamların bir qısmı Qırımğa qayttı endi, yani bu yeñi ketkenlerden. Amma menim kene de körgenim qadar, 2014-nci, on beşinci seneleri Qırımdan ketkenlerniñ çoqusı Qırımğa qaytmağa niyetnen kete edi. Ve men de olarnıñ sırasında aslında. Biz Qırımğa mıtlaqa qaytacamız ve mında. vaqtınca olğanımıznı tüşüne edik. Aslında men de şimdi de öyle tüşünem. Onıñ içün yani büyük cenk başlanğandan soñra iç bir yerge ketmedik, ne Avropağa, ne başqa bir ülkege. Çünki Qırımğa qaytmağa niyetimiz bar. Amma Qırımdan ve Ukrainadan bile ketkenlerniñ çoqusı qaytacaqlarmı, yoqmı, iç kimse bilmey. Ve mında biz çeşit türlü fikirlerni aytamız, amma bu fikirler, fikirlerniñ iç bir temeli yoq. Yani bu sadece bizim düşüncelerimiz. Bazı, bazıları dey, mına Qırım qaytsa, Ukrainağa qaytsa, er kes qaytır. Bazı, bazıları dey, yarısı qaytır, yarısı yoq. Amma mında daa da çoq sualler peyda ola. Meselâ, Qırım on yıldan qaytsa, qaytacaqlarmı, yoq? Yahşı, ya Qırım 20 yıldan soñra Ukrainağa, ya 50 yıldan soñra, añlaysıñızmı? Bu, bu meseleler çoq ağır meseleler ve milletimizniñ kelecegine büyük havf olğanını köstereler. Elbette, şimdilik eñ esas şey Ukrainada olğanlar içün, qırımtatarlar ve ukrainler ve başqa milletler içün bu cenk meseleleri. Onıñ içün biz, yani bu ketken adamlarnı nasıl qaytaracamız, bunı çoq tüşünmeymiz. Amma böyle bir şey bar, biz ufaq bir halqmız aslında. Menim bir dostum bar, o aytqan edi, yani cenk, büyük cenk başlağanından soñra, dedi ki, mına baq, işte, çeçen halqını misal olaraq ketirdi, dedi ki, olar eki büyük ve ağır cenk kördiler, onların yüz biñlerce insanları elâk oldı, yüz biñlerce adamlar öz topraqlarını terk etip Avropağa ketti, amma baq, onlar 25 yıl keçti, 30 yıl keçti, amma olar şimdi de barlar, bir yerge ketmediler. Ve mennen, amma bu, bu türlü şeylerni aytqan adamlar neni añlamaylar, menimcesine, bu yañlış bir fikir, çünki çeçenler o zaman da, şimdilik de öz topraqlarında çoqluqnı çoqluqlar. Yani olar 90 Çeçeniñ 90 faizi çeçenler. O, yani o, biz Qırımda işğaldan önce evel de çoqluğını çoqluq degil edik, şimdi de. Onıñ içün biz daa da ketsek ve qaytacamız ya da qaytmaycamız degen sualler olsa, kelecegimiz ne olacaq, Alla bile. Bu zor bir meseleler ve böyle birden cevapnı kimse sizge bermez. Çünki menimcesine bu cevaplarğa birden böyle cevap, bu suallerge birden böyle bir cevap bermege tırışqan adam populizm yapacaq. Çünki, meselâ, biz, baqıñız, Avropağa ketkenlerni alayıq, olsun Almaniya ya da İrlanda ya da başqa ülkeler, biz anda barğan adamlarnıñ sayısını bilemizmi? Bilmeymiz. Biz anda barğan insanlarnıñ vaziyetlerini, maliy vaziyetleri, psihologik vaziyetlerini bilemizmi? Bilmeymiz. Biz anda barğan insanlarnıñ, yani büyük süreli planlarını bilemizmi? Yoq. Ya bunı episini bilmesek, biz nasıl bir cevap berecemiz adamlarnıñ qaytıp qaytmaması aqqında? Amma bunen beraber, elbette, siz soradıñız, nasıl özümizni saqlamaq olacamız. Bu aslında bir universal bir şey. Bu iç bir vaqıt deñişmeycek. Bizim temel, temel olğan şeylerimizni saqlamağa kerek. Onı tırışmaq, saqlamaq içün tırışmağa kerek. Yani başqa dünyanıñ angi ülkesinde olsaq olacamız, yani bu til, din, medeniyet, kendi kendimize olğan sevgimiz, yani halq olaraq aytqanım. Yani eger biz kendimizi halq olaraq sevmesek, elbette, dünya yüzünden yoq olacamız. Bunı da eşitkenler bazıda nervalana, deyler, bu nasıl bir laflar, amma. Menimcesine, menimce, bu, bu meselede biraz tsinik olmamız kerek. Ne içün? Çünki tarihqa baqsaq, yüzlerce halqlar yer yüzünden yoq oldılar, iç bir şeyleri qalmadı. Ne tilleri, ne sadece işte tarih kitaplarında bazı bilgiler qaldı. Biz şimdilik bugün, bugün biz, biz de aynı yoldamız. Bi, biz bu finalğa ketemiz, deycem. Ebet, bu qorqunçlı bir şey. Bu adamlarnıñ begenmez şeylerinden biri. Çünki sen, yani, böyle deysiñ, biz yoq olacamız kibi dey, maña deyler, biz ne, yoq olacamızmı? Men deyim, er bir halqnıñ, er bir tsivilizatsiyanıñ, medeniyetiniñ, elbette, böyle de böyle şansı bar. Amma, işte, çalışmaq kerek. Ve bu da bir lozunglar kibi olacaq, amma biz tilimizni, dinimizni, tarihımıznı, medeniyetimizni saqlamasaq ve bunı ne qadar çoq adam olsa, olarğa bildirmege tırışmasaq, elbette yoq olacamız. Başqa iç bir seçim yoq. Yani olmadı. Dlâver bey, Mücizeler ola bile de. bağışlañız, amma baqıñız, tilimizni biz aman-aman endi coyamız. Ve bu, bütün bu meselelerde devletniñ bir strategiyası olmaq kerek. Nasıl millet, mına çıqqan halqnı, yani insanlar, olar bazılarını men laf ettim, çıqqan insanlarnen, olar da siz, men ve siz kibi, olar da Qırımnen yaşaylar. Bazıların, bazılarğa havflı oldı Qırımda qalmağa ve er kes Qırımnen yaşay ve ebette tüşüne, çoqqa sürmeycek. Amma şimdi endi 11 yıl olıp keçti ve tilimizge kelgende, bu da devletniñ strategiyası olmaq kerek, qırımtatarlarğa yardım etmek, qırımtatar tilini canlandırmasını ve qırımtatarlarnı elbette ki qaytmasını, bu da devletniñ strategiyası olmaq kerek, amma Bilmeymiz, nasıl olacaq bizim kelecegimiz. Tilimiz mına aman-aman yoq olayata. Yani nege daa esaslanmaq kerekmiz özümizni saqlamaq içün? Men bilem, sualler pek qıyın. Çünki bazı vaqıtları öyle tüşünesiñ ve öyle imkânsızlıqqa, çaresizlikke dalasıñ. Yoq, çaresizlik musulman içün olmağan bir şey, imkânsızlıq da aynı. Bir taraftan men razım devlet strategiyası aqqında, amma başqa taraftan siznen razı degilim. Ne içün? Baqıñız, biz 44-nci senesinden başlap devletsiz ve aslında iç bir aqımız Aqlarımız olmağan vaziyette 140 yıldan ziyade yaşadıq. Doğrumı? Doğru. O vaqıt tilimizni coydıqmı ya da yoq? O vaqıt devletiniñ strategiyası barmı, bar edimi tilimiz aqqında? Bar edi. Olar tilimizni yoq etmege tırışa ediler. Amma biz ne içün tilimizni saqlap saqladıq ve Qırım Qırımğa onı ketirdik? Ne içün? Çünki halqnıñ özüne ait bir strategiyası bar edi. Ve menimcesine, elbette, şimdi devletke bazı sualler, amma kene de Qaysı devletke? Er kes Ukraina devletine dey. Tamam, olsun, devletke bazı suallerimiz ola bilir, amma bizim kendi strategiyamız barmı? Mına, qırımtatar halqınıñ 30 ya da 50 yıllıq strategiyası barmı ya da yoqmı? Tamam, o 30 yıl ağır ola bilir, 20, 15 yılğa strategiyamız barmı ya da yoqmı? Meselâ, şimdi milliy mekteplerimiz yoq, tilimizni saqlamaq içün. Barmı böyle bir ğaye, tüşünce, bilmeyim kimden, Ukrainada olsun bir qırımtatar, şimdi peyda oldı, amma daa da qırımtatar milliy mektep, mektebini qurmağa ya da işte bu, bu bütün meseleler meselelerniñ çezilüvi halqımızğa ait, yani bizge bağlı. Biz, bizim kendi strategiyamız barmı ya da yoqmı? Eger kendi strategiyamız olmasa, biz devletten ne isteycemiz? Çünki biz. Devletke köstermege kerekmiz, işte biz bunı, bunı, bunı isteymiz, sizden talap etemiz, siz de biznen beraber bu, bu şeylerni yapmağa bizge yardım etiñiz. Ve Ukrainada degil, yani olsun Avropada ya da başqa bir yerde, ya da şimdilik internette, yani bir çoq platformalar bar. O, barmı böyle bir açıq, bilmem, açıq qırımtatar platforması? Ve bazılar deyler, yoq, kerek degil, ne içün? Men soram er vaqıt, ne içün kerek degil? Ve mında da bir tsinik bir cevap bar, çünki, baqıñız, qırımtatarlarınıñ er kün yaşayışları, ayatları içün, vot, meselâ, biz qayda yaşasaq yaşayıq, Ukrainada, Avropada, başqa bir yerde bizim er künlük ayatımız içün qırımtatar tiliniñ kerekligi yüksek degil. Biz onı er vaqıt qullanmaymız. Bu til tek kendimizge kerek ve bizim balalarımızğa. Ve bunı yaşatmaq içün eñ büyük bir iş yapmağa kerekmiz. Añlaysıñız? Meselâ, biz deyik ki, biz Qırımğa kettik ya da başqa bir ülkege, Almaniya bardıq ve Almaniyada alman tilini bilmeyip, raat-raat yaşasaq, iç birisi ögrenecekmi alman tilini? Yoq, ögrenmeycek. Bizim de işte bu, bu zor, zor vaziyet. Çünki qırımtatar tiliniñ maalesef şimdilik bizim içün, tek biz, biz içün bu kerek bir şey. Devlet içün kerekmi? Kerekmey. Devlet ne coyacaq ki, qırımtatar tili coyulsa? Amma biz devletke köstersek, baqıñız, siz bunı, bunı, meselâ, türk dünyasına bir köpürni coyacañız, qırımtatar tili coyulsa. Ukrainada canlanmasa qırımtatar tili, siz türk devletlerinden bağını qurmağa siziñ içün daa da zor olacaq, desek. Yani bazı şeylerni köstersek, ondan soñra devlet Bazı şeylerni yapmağa yapmağa olacaq, çünki onlar biz içün strategiyalar yazmaycaq. Bu strategiyalarnı biz özümiz yapmağa kerekmiz ve devletke ya da başqalarına köstermege. Yani bu kene de men bir bir belki adamlar der, aytmağa aytması qolay, yapması zor, doğru, aytması, amma bizge aytması bile zor, Keliñiz, bu aytmadan başlayıq, bir strategiyanı tizeyik, tek til meselesinde degil, başqa meselelerde de durum aslında zor. Ve biz eñ çoq tilni aytamız, amma başqa da, başqa saalarda da problemler çoq. Olarnı episini komple olma, komple olaraq çezmege kerek, bu da bir müim bir iş, menimcesine. Elbette ki, men siznen razım, Dilâver bey, amma halqımız şimdi daa çoqusı özüni saqlamağa tırışa, yani kendi qayatlarını, öyle til demege, buna da kerek bir de bir destek olmasına ve doğru aytasıñız, kerek birleşmege, qıtada olğanlar öyle birleşip bir şeyler, birlik olıp strategiyalarnı teklif etip, soñ devletten soramağa. Amma ep bir er kezni çoq raatsız ete kendi hayatları ve halqımız daa çoq öyle o qadar biz öyle havflı altındamız bu soñki yıllar devamında ve asılında mına Qırımda olğan, olıp keçken Hayatına ne dersiñiz? Menimce, elbette, halq tırışa özüni saqlamağa, bizde bir dahamız bar, amma kene de tilge kelgende, anda da til çalışmay. Doğru, işte bu da aytqanım kibi, yani qırımtatar Tiliniñ qırımtatarlar içün er künlük ayatında kerekligi yoq desek olacaq. Biz onı, biz onı qorantada qullanamız. Bu da isteklerimiz qadar. Çünki yani evden çıqqan soñ bizim balalarımız, maalesef, Qırımda olsun, başqa yerlerde olsun, qırımtatar tilini bilmege, bilmeseler bile yaşap olacaqlar. Güzel yaşap olacaqlar. Amma baqıñız, Bunda, mında biraz Dilâver bey, men yani devam etmege isteyim, rejissörlarımız köstere, yayınımız soñuna kele yata. Ve biz sizge can yürekten minnetdarmız, güzel fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün ve areketlerimizni devam eteyik. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, belli jurnalist Dilâver Seytahmedov olğan edi. Yayınımızdan ayırılmañız, biz ile oluñız.